Pakon hana tahargai agama tanyoe? Pakon hana yum tahargai agama nyang na bak tanyoe? Ha. Sehingga hana merasa terlalu berharga dunia. Peue sabab? Tanyoe roh taibadat, roh beramal. Apa itu kurang nilainya? Roh tamita ileumèe, pakon hana yum tahargai ileumèe nyan? Pakon nyang meuyum eumpeuen ngon atra éh peue laén? Pas peue sabab, pakon, ci peugah, pakon. Kiban? Nyan alasan, kan? Ureuëng peucrok donya hana nyaman ibadat. Sabe-sabe meuhalang ibadat ngon atra nyan. Kiban nyaman? Pakon hana na beuet teungku, hék dah, hana soe jaga keudè. Hék dah bunoe teu jai that trok barang, ban trok peutreun barang. Nyoe ureuëng jak u blang pane na, hék that teungoh padé. Ma, pakon nyaman? Pakon geujak u blang? Untuk ék lôn ibadat. Ma pakon hana jak u meuseujid? Hék that i blang lah. Hék that i blang. Hai keupeue neumita rezeki, mangat ék lôn beuramal. Oh, na trok nyang jak beuet. Pane na, na soe jaga keudè. Mita ileumèe. Beuna, keupeue mita rezeki, hai mangat teuka ata beuramal. Keuneuk lheueh buet sabe dudoe alasan hana beuramal berhalangan ngon mita rezeki. Kon meunan nyang maksud mangat ék ibadat. Ha. Meunyoe untuk ék ibadat, ya ubé buet nyoe untuk ék ibadat. Na teunaga, na ngon tôb aurat, na nafakah nyang seukeudar wajéb untuk ék peubuet ibadat, seuleusai. Nyang keu lewat péng, peureulèe péng, tapi bèk jih jikeu naleueng. Nyoe tanyoe meunoe bohong. Hana jujur deh peugah haba. Lam keunyataan, jih peunghalang ibadah. Lam alasan, jih peundukung ibadah. Nyoe nyang jeuet meunan. Phon mita rezeki, mangat ék lôn peubuet ibadat. Lurah na piôh-piôh mita rezeki, ti ibadat tinggai kadang-kadang. Kiban geupeugah nyan, nyan na jujur nyan. Peureulèe mita rezeki, ada jeuet beuna rezeki nyang bèk meukaleueng ibadah. Maka bèk abéh watèe bak mita rezeki, nyan beutôi. Ada jeuet beumudah rezeki. Makna jih peue beumudah rezeki? Bèk korban umu, bèk korban teunaga untuk rezeki. Man cara jih, nyang peurtama, mita rezeki nyang gampang. Mudah, pih hai beuhaleue. Bèk le that korban watèe. Nyang keudua, meunyoe hana mudah, ka keuh udép hemat. Meuhan kon, hana tapiôh-piôh. Lheueh sinaléh payah tatamah dua naléh. Lheueh dua naléh payah tatamah peuet naléh. Nyo kan? Habéh-habéh. Akhé jih, nyoe keuh nyang tapeugah beureukat, habéh rezeki bak mita-mita rezeki. Hai meuninggai bak mita rezeki dudoe. Manyang payah tabuet ibadat. Kiban, meunyoe mita rezeki untuk ibadat, ibadat, nyoe mita rezeki kon untuk ibadat, keu ibadat jih, ka na mandum-mandum. Na geumita rezeki tamong nuraka, geumita rezeki nyan, kiban ibadat. Kiban? Keu nyang rezeki ibadat, rezeki nyang memperkuat ibadat. Nyan padit droe na ureueng-ureueng meunan. Nyoe ka geuneuk jak hibur diri, kan? Ha, nyan meunyoe bak mita rezeki nyan ibadat mandum, meunyoe jak u meuseujid nyan ka ibadat, kan? Ha, nyoe hol neujak Teungku ya ibadat mita rezeki. Ya ibadat. Tapi ibadat nyan bak mita-mita rezeki. Kan. Apabila jih keu pendukung ibadah, baru ibadah. Meunyoe jih mengganggu ibadah, até takalon gara-gara jih jauh ngon Allah, nyan tanda kon ibadat. Nyan kon rezeki. Nyan ka lheueh tabeuet di. Bak bab peue? Bab peue ka lheueh? Bak bab peue, dalam kenyamanan, harta, kesehatan, nyan mandum-mandum wasail, faktor pendukung. Peuubat droe ibadat apabila mangat sehat, sehat mangat tabu ibadah. Nyoe kon watée sehat kan, tak peuubat laén, tamat nyang maté keudroe teuh. Ya kan? Ha, meusti nyoe ka hana payah lé, ka na rezeki, hana payah lé mita. Dudoe boh-boh watée. Nyan jeuet ibadah. Oleh nyan, dak eu rezeki nyan kan umum jih taperuntukkan untuk kebaikan. Tapi hanya untuk menuruti selera, selera duniawi. Kon faktor pendukung kebaikan nyang neuyue lé Allah. Nyan jeuet tauko keudroe teuh. Bék tameualasan, jujur laju mantong ngon hati nurani.